Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, meˬ ha pa 20 nyi, chi peuˬ nyiˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, hk'awˇ haw tuˬ ve awˬ ceuˬ leh, nyi ma naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma nyiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ leh, nyi ma luˬ k'ai ce k'ai piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ caˆ suh lonˉ te leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e le g'a hpuˇ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. A ciˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon maˇ daꞈ, muiˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a, ciˇ caˬ hu kaꞈ maˇ g'a, muiˬ htawnˍ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ, luˬ ve shonˇ ve, mawˇ jeˬ g'aꞈ luˬ ve shonˇ ve, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve chi hk'e oˇ hk'e laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ bon nuˇ ve heˉ tehꞈ dawˇ a laˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te le, oˇ bon ciˉ lawˬ laˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Chi awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Bon ciˉ lawˬ laˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hpaˇ awˬ leuˉ leh neˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ G'uiˬsha chi maˇ ga laˇ law, maˇ nyi laˇ ve law k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve chi, yawˇ htaꞈ pa taw, chi hpaˇ pa taw, oˇ ma pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ pa taw, yehˬ shehˍ ma pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw k'oˆ leh, shu aꞈ venˇbaˆ ca k'awꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ maˇ g'a le. G'a hpu puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍraˍmiˆ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la ve le, shu haꞈ maˇ la ve, shu shiˍ maˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve awˬ maˉ paˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw ca nga ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ la ve ha lehˬ maˇ bvuhˆ sheˍ kaꞈ, jawˇmawˇ chi awˬ maˉ paˍ htaꞈ hkawehˉ leh tiˇ pehˍ tuˬ gu ve htaꞈ pa taw, awˬ pfuhˍ ve laꞈ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ Daˍviˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai piˇ. Heuˆ daꞈ awˬ ve awˬ teˇ geh chehˇ ve awˬ haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh k'ai ha hkanˍ yuˬ ha k'oˆ cawˇ ve Daˍviˆ awˬ miˇ ma chi miˇ hkehˍ laˇ chi chi hk'e maˇ te. Hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ aˉ ve Daˍviˆ k'o hpaw-e ve, awˬ hpawˇ hpaw-e ve awˬ miˇ ma hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ aˉ ve chi hk'e hpehꞈ la ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Sawˉluꞈ chi yawˇ yaˇ miˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve naˉ, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve, Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma hkanˍ yaˇ tuˬ ve hehˉ le. Haꞈ ve chaw teˇ geh maˇ te to laˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te te leh hpaw toˇ hpaw toˇ ve chaw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ mehˍ le, awˬ chawˇ maˇ cawˬ. G'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Aˍgaˇ hui geh ca g'a va-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, chi Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ paˍ maˇ heˆ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve maꞈ poˍ lonˉ maˇ heˆ laˇ, htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'awꞈ shiˍ la ve le k'oˆ leh, shu tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw le, oˉ k'oˍ mvuh g'aꞈ buiˇ keu k'awꞈ te gaˆ peuˬ a leh, ciˉ g'uiˇ hpfuhˇ te leh pawꞈ hpeuˆ ve hk'e le te leh, chaw g'uˇ hk'e le te leh, hawˉ yehˬ ve g'oꞈ pa k'awꞈ gaˇ leh chaw g'uˇ hk'e g'a te htaˇ, ngaˬ hui geh chaw g'uˇ maˇ jaˇ htaꞈ te chi chaw g'uˇ choˬ kaˬ lo shiˍ la ve, haˉ shiˍ tawˆ-e k'oˆ leh, g'a k'awꞈ hpaw-e ve hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le k'oˆ k'o, Aˍduˇlaˍ k'oˆ ve haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw yawˇ ca hpaw vaꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ chehˇ kuiˬ ca hpaw vaꞈ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ laˇ k'o, Sawˉluꞈ mawˬ e k'o shiˍ k'o, g'aꞈ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ ve. Awˬ lawn k'o, Nawˉdaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ gaˬ ve pa taw, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, shu aꞈ kaꞈ maˇ te tuˬ gaˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ haˉ k'oˍ hk'aw hpaw vaꞈ chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Veuꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chaw awˇ ha g'aˇ yawˇ geh ca hpaw laˬ ve ceˇ. Oˇ teˇ hpaˍ chaw, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, shu ve jeˬ maˇ shaiˍ piˇ g'a ve chaw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˇ ha g'aˇ laˬ leh, yawˇ geh maꞈ yaˇ ca te la ve, ca hpaw chehˇ la ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh kaꞈ, leuˉ ca jaˇ-oˬ ve awˬ chaw awˇ ha g'aˇ awˬ pon yawˇ g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve leuˉ ca jaˇ ve leuˉ leh, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw 200 g'aˇ k'awꞈ htaꞈ leh maꞈ yaˇ 600 g'aˇ cawˬ la ve awˬ lawn 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 22 ka neˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ hpawˇ lo dawˇ nyi k'o, Daˍviˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi, oˇ ca sha ve mehˆ ca hpeˆ ca te g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve k'oˆ ve hk'e le yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ g'a hpaw toˇ ve, yawˇ g'a dawˇ haˍ ve, yawˇ g'a peu kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, chaw chi ma ma ve awˬ vuiˬ g'aꞈ yawˇ g'a k'awꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te g'a le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ ve pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ 57, Chiˇ mvuh 142 chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi Aˍduˇlaˍ haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yawˇ geh lo hpaw laˬ ve, shu jeˬ shaiˍ maˇ g'a ve chaw, te yaꞈ te hpiˇ-aˉ leh yawˇ geh hpaw laˬ ve chaw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh yawˇ geh lo laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh te g'a ve le k'o, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ le. G'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Lawˇ paˇ paw lehˬ aꞈ ca cuˇ chehˇ ve laˇ. Chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ te leh teˇ kaꞈ k'awꞈ pai tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Lehˬ ca dawˇ maˇ tawˆ leh hk'aˬ hk'e te-a miˬ maˇ shiˍ shehˍ te hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, nawˬ maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, nawˬ maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve, nawˬ maˇ na g'a ve, nawˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh ceh tiˉ bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi tawˇ tawˆ uiˍ jaˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ la tuˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ co-e ceh maˇ heˆ. A shu teˇ co-e htaˇ, a vuˉ suhˍ htaˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve jaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ le. Nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha te lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ. Naˉ hteˇ k'oˆ k'o le, ngaˬ laꞈ ma cehˇ ceh te laˇ k'o, naˉ hteˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ va, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ te k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ eˍ daꞈ te k'o, g'aˇ lehꞈ hkawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ aꞈ hk'e ngaˬ laꞈ ma cehˇ ceh te vaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Laꞈ ma cehˇ k'oˆ chi awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ teˇ kaꞈ nawˬ aꞈ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve laꞈ ma cehˇ ceh te lawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hkui sheh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ pa taw, G'uiˬsha awˬ pon te lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ ve uiˍ jaˇ ve haˍ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ ma cehˇ ceh kaꞈ te maˇ lawꞈ le. Mehˆ hk'ehˇ hui kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ taˍ g'aˇ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ g'a va puiˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw sheh k'ai laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ lonˉ a pi lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'aˆ lawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇmiˬ hpehꞈ la taˍ ve pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui ca yuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te htaˇ, chi miˬguiˬ ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh paw la sha la ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a la leh a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a taˍ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.